Assalamu alaikum, uggwá tarana. Tarana wá fec goijjé de bái, ór nam óilde Hezayetullah. Háfez Yasinullah bóli aró zolodde furodde. Aijja 40 kila Ruáingga guzorodde Yasin báiyolla. Tóile dóra diyé de, etar nam óilde Nur Alimma. Uggwá Nur Alimma bóle. Bafor nam óilde Cunali bóle. Bafor nam óilde Cunali bóle. Cunali. Toi. Bái, gaijja dirkiye maincé no goijjó bái, ene ol. Toi Hezayetullah bái óilde Hadi Bilor. Monda Hadir Bilor di, Hezayetullah. Yasin báiyolla zolodde furodde Arkanor mazé. Aijja jihad goitté giyé de eçé wá. Koumoré koumoré añára hoóñtte sinnúm de. Tóile aró aijja zoloile, zolodde furodde hái no farer, loi no farer, Hezayetullah báiye. Te ehón Malaysiattú goródde. Tóile Hezayetullah báiye ki hoódde só. Ó Allah, tui raham goró Yasin báiyoré, Dalai Laye Mog báigire dóra di félé. Ó Allah, tui raham goró Yasin báiyoré, Nur Alimma Mog báigire lagai di félé. Ó Tóile aró hoódde. En cida Yasin báiye hár goilló hoti, Mog báigire Nur Alimma dóra di félé. En cida Yasin báiye hár goilló hoti, Mog báigire Nur Alimma dóra di félé. Gari tuli loi zar goi de mari mari, Yasin báiye bordac gorí no fare. Gari tuli loi zar goi de mari mari, Yasin báiye biça gun bordac gorí no fare. Hezayetullah táke Malaysiar ufor. Hezayetullah táke Malaysiar ufor. Háfez Yasinollah bicí hañdó. Hezayetullah táke Malaysiar ufor, Yasin báiyolla dine raite mui hañdó. 40 lak Ruáingar izzot basaito, Arkan decot Mog báigi loi jihad gorito. 40 lak Ruáingar izzot basaito, Arkan decor Mog báigire mara dóillo. Ó Yasin báiyor fuañijja heza. Mog bagire lagai dile. Tóile ar Háfez Yasin báiyor ma baf bái bondú, Alishla Ruáingga aijja social media mazé óre giyói, bái bolla hane de, tóile ar hoó de. Yasin báiyor ma haner guzori guzori, hé zai tulla haner miçi tasari. Yasin báiyor ma baf kaner guzori guzori, hé zai tulla Malaysiat miçi tasari. Ya, ei cúndor Yasin báire lagai dile, sukor faní hé zai tullar zori de fore. Ei cúndor Yasin báire azai belaye, hé zai tullar sukor faní zori de fore. Ó, a, ó, ó. Zibá asé Mog bagi Dhalar Nur Alima, keéngorí basibi tui báfi sasé na. Zibá asé Mog bagir Dhalar Nur Alima, tor mot hán sabar gura gura ya. Ruáingar gura fuainde faile, Ruáinga biçi ainde faile, mari felaibo. Mog bagi zai, kiyangot zai, kiyangot zai, noile tuor boni zagoi. Ó Allah, tui raham goro Yasin báiyore, Dhalar Nur Alima kene lagai di faijje. Ó Allah, tui raham goro Yasin báiyore, Nur Alima Mog bagire dóra di faijje. Tóile aró hoó de, Yasin báiyore zehón dóra dilo, duniyar gasór fata uta dahánilo. En cida Yasinore dóra di failo, duniyar gar fai kuc beggún handilo. Zorot zorot sukor faní zargoi de zori, ó Allah de Yasinore raham goribi. Zorot zorot sukor faní zargoi de zori, ó Allah, tui Yasinore jonnot dibi. Ó Allah, tui raham goro Yasin báiyore, hácoror kiyamotot ful bisanare. Ó Allah, tui raham goro Yasin báiyore. Ful saratot zaha dibo, fulor bagane. Assalamu alaikum.